Ati zian hui bang lou, hei Guwahati hou lou the, hei Shillong hou lou the, Delhi hou lou the, i Jharkhand hou lou the, phey na na mat lou lou the. Hei, ntau, zatu hou, ai nap tu, ring khat lou ni de tu hou, ring khat ni hei tu, ring lou bam hang tu nap tu khe tu na, ai zang tu nap tu ma. British rui tingkum 14 nang ta nimlou the. Nang lung khou mi tuang phuam khang khatni meic guay ta tabui ninglou kan bo? Ai rui thei kei khou tu, Zeliangrong tu, ni, ha, ta, CD tu bo tu, ni, ta, Catholic ni kan diu, ta, Revival ni kan diu, Christian ni kan diu. Kaguayna, ganv se, zan ganv na tu gaymei ram e. Lu se kumna, ganv hou tuang, kati khou nung sa mi lu kumna, hei, zan ganv hou tuang ni la the rui gaymei de. Pandit Nehru rui nang ta thaylou datmei tang rui kamei nang lam khou akumh sina salou, talou kan tuang cho? Ati zian hui bang lou, hei Guwahati hou lou the, hei Shillong hou lou the, Delhi hou lou the, i Jharkhand hou lou the, phey na na mat lou lou the. Hei, ntau. Atau thu apey nang hei ganthai kei the. Atau thau danmei alau nunc khou tabui salou ni bo? Tabui taanv sinalou du ni bo? Zatu hou, ai nap tu ring khat lou ni de tu hou, ring khat ni hei tu, ring lou bam hang tu nap tu khe tu na, ai zang tu nap tu ma. Kani nap ko zian hou ni ba hou. After the interview, a dinner was given by Ranima as a reception to the team of Zeliangrong Research Society. Kahunai tu tat. Gas ran tina bom ai. Lang na ra. Lang mong nai chang mai mai. 2 days before this fire, his sister died. Ranima passed away on 17th February 1993 at the age of 78. A condolence meeting was held at Majorkhul Community Hall, Majorkhul, Imphal on 20th February 1993. Various VIPs and officers of the state pay homage to Ranima and deliver speeches on the occasion.